Эцу юкъа ваьлла ю ас. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца хӀо догӀу ФСП футбольный поле ловзуш командаш ю. ТӀаккха. ХӀара синий манишкаш, ТНГ ю, важа пожарный безопасность. ЦӀий духар ду, пожарный безопасность ю. ТӀаккха хӀинца оха стадионехь футбол хилла, тӀаккха волейбол хилла ду, баскетбол хилла. ТӀаккха массо а. ХӀинца хӀокху командаш 3:0 ду, пожарный безопасность хьалха ю. Буьрг дӀаелларг ду. Юсупов, 13 номер. Юсупов Мухьаммад ву. Тевжинар ву. ХӀинца хенаш цуьнан да Саламов ву. Иза а ду, жима стаг волчун чӀогӀа ловзуш, футбол ловзуш вара. ХӀинца тӀевогӀуш ву хӀара, хӀара Махкатера ву, Мамонов вара. Бухьа бу, 77 номер кхаьчна цуьнан, тӀолан цӀе манишки. Махка юьртара ву. ТӀаккха Юсупов Мухьаммад Тевжинар ву. ХӀара ву Юсупов Мухьаммад. Нормально. 4:0 ю. Так, пожарная безопасность 4. Кхин хӀо юккъе хӀоттий со доху, но иштта таса хьажа делис. Пожарная безопасность. Замены. Ага. ХӀара Мамоев. Замены. Замены. ХӀара Мухьаммад ву. Шашин. Жима са дуьхьа тӀе юкъа долуш. Сиха дера. До конца! Так, хӀара второй тайм ю. 4-0 хьалхавоьдуш ю ПБ. Хорош! Моей каш, удар! Иштта пас. Мигри вара. Мигри вара. Цара кхара ца лору мигри. Нарушение ца. Удар, моей каш! Раз, идёт свой. Так, пенальти. Так, 1-4. Вообще, тогда он бюрк дать его кхетта, лишь кхетта, он бюрк дать его. Йоу! Ловзал, цхьа жим ловзал. Вообще, поддержка. Ловзал, молош. Ах, ловзал, чбош. Вот так. Давай, давай, давай. ДӀало, дӀало! Давай, давай, дӀало! Пас, пас! О! Иса, давай! Тура! Эй! Судья! Вообще! Судья! Замена! Замена! его зовут? Скажи, брат. Брат, ну. Как его зовут? Азиз. Азиз! И дисир кӀезиг хайш, алсамо замена е дон дат чекхдат. Ай, молодец, дика туьйра. Чу юзна дика дара. Один, один, один! Ола, Айса, ола! О! Один, один! Се ушу? Толя, брат! Се мало, се мало. Иш, дӀало. Е, Чингиз! Чингиз, хай. Е, е, е! Да, ма жимма чу хьовзийна яхьари. Ца хьовзи хан. Судья, забей, йо! Судья, хорош, хорош. Толине, давай, хватит, судья, освободи. О, Алла. О, давай. Один. Е! Е! Молодец! Молодец, вот так. Мамуя. Мамуя шукури. Так, пхиъ ю, пхиъ цхьаъ. 5-1. Ветон, ветон, Иса, Иса, ветон. Вон! Один, один. О! Давай, давай, давай. Молодец. Во, во, во. И что? Хорош. Симало. Ай, эй. Время, судья! Хьавад, Ӏийса, хьавад, хьавад. Отпустить ма ай. ДӀало, дӀало. Жим отпустить дерса. Время. Дика атака, сияя аьтту хилла. Ушёл. Время! Уже 15 минут мел. 20. 20 хили шу? Не, ас жимма, яъни, ас тӀаьхьа догӀун снять еш, сан хир ю цу. Давай, давай. Вала, вала! Так. Вообще, ПБ, ПБ 5:1 выиграет.